Oli ilus päikseline päev. Inimesed nautisid oma lõunapausil kohvi ja saiakesi. Selles kohvikus töötan mina, Aada. See töö võib-olla ei tundu midagi erilist, aga teekond Elvast siia on olnud pikk ja täis katsumusi. Elu on ettearvamatu. Ettearvamatult sattus mulle õel klient, kelle joogis oli liiga palju karamellisiirupit. Ma olen tavaliselt klientidega kannatlik, aga seekord minus midagi murdus. Tell me that I can and I'll show you things that you couldn't. Õel klient oli kohviku omaniku tütar ja 10 minuti pärast olin ma oma tööst ilma. Et endale elamist lubada, pidin koheselt omale uue töö leidma, mis pole sugugi nii lihtne. Kuidas on nii, et mõnel inimesel lihtsalt veab ja mõni ainult pingutab ja ikka vireleb? Sain sõnumi sõbralt tööpakkumisega. Vajatakse cateringi meeskonda baaridaami pulma peale. Riietus valge särk ja mustad püksid. Palk on hea. Olin nõus. Seniks panin oma muremõtted loomingusse. Minu üllatuseks toimus pulm üliluksuslikus peopaigas. Pulma kaunistused, toidud ja kujundus oli viimase peal perfektne.
külalisele teisel korrusel. Ma astusin sisse valesse tuppa. Nuttev neiu oli ju pruut. See oleks pidanud olema tema kõige õnnelikum päev. Ta kurtis, et ta ei saa Chadiga abielluda. Talle oli alles nüüd kohale jõudnud, et see mees ei ole talle õige ja nüüd on juba liiga hilja. Üks asi, mida ma elus tean, on see, et kunagi ei ole liiga hilja, et alustada midagi uut. Sinu aeg on nüüd ja praegu ja ma olen valmis sind igati aitama. Ja nii me perfektselt pulma pealt plehku panimegi. Veel viimane pilk oma endisele elule, kuhu enam tagasiteed ei ole. Ta oli oma valikuga rahul. Autosõiduga tagasi linna hakkasime plaanima, kuidas pulma ärajäämise kaosest eemale saada. Otsustasime kodus kiirelt oma kohvrit pakkida ja nii kaugele kui võimalik mõneks ajaks ära sõita. See segadus võib ise end lahti harutada. Me saime väga hästi läbi ja olime mõlemad elevil eelseisvast spontaansest reisist. Sofi oli ilmselgelt pärit jõukast perest. Nii palju ilu ja rikkust just igal pool ei näe. Nagu kokku lepitud, hakkasin kiirelt organiseerima lennupileteid ja transporti.
oli oma emotsionaalsest päevast täitsa omadega läbi. Ka mina tundsin, et pärast nii pöörast olukorda vajan väikest hingetõmmet ja rahustavat vaadet mööduvatele pilvedele. Pariis võttis meid vastu avasüli oma värskuse, kultuuri ja šokolaadikroissantide lõhnaga. Kaasa pakkida oma riideid. Seega oli Sofi igati valmis mind shoppingule viima. Meie reis oli täis seiklusi, pidusid, häid inimesi ja mis kõige olulisem, 2 teineteist toetava sõbra seltskonda. Sofil oli kontakt kohaliku kunstistuudio juhiga. Sofi teadis minu kunstihuvi ja oskusi ja viis meid omavahel kokku. Kunstistuudio juht jälgis pingsalt mu tööd ja motiveeritust. Samal ajal oli Sofi hõivatud enda järgmiste sammude planeerimisega. Sofi plaan oli edasi sõita soojemasse kliimasse ja kutsus mind ka kaasa. Mina olin aga saanud tööpakkumise kunstistuudiosse, mis oli siiani minu unistuste täitumine ja otsustasin selleks jääda paigale. Ma olin igavesti tänulik Sofi sõprusele ja sellele pöörasele seiklusele, mille me koos ette võtsime. Ma ei tea, mis vimkad on elul mulle veel varuks, aga ma tean, et kui oled koos õigete inimestega, on kõik võimalik ja tehtav. XOXO, järgmiste kordadeni! Kui sulle meeldis see lugu, siis vajuta like, jaga ja subscribe'i.